Soy como una roca, palabras no me tocan, adentro hay un volcán que pronto va a estallar. Quiero estar tranquilo. Sí. Borracho y... ¿Pero de ahí tan cerca? ¿Sí? Pero se quema, ¿no? ¡Ah, me quemé! No, se van dorando. Tienes que ir dándole la vuelta. Yo se quemó. ¿No? Se van a trazar. Me quema la mano. Ay, ¿qué? Me quema la mano. Ah, sí. Así, mira. ¡Guau! ¡No! Ya se quemó ya. Y estoy aquí. ¿Sacaste otro? No. ¡Sacaste otro! No. ¡Ah! Ya, así fue, quemadito y todo. Prueba. Está rico. Chavales, miren. Se ve ricazo, ¿no? A ver, yo lo pruebo. Con un niño chico. ¿Qué tal? Está tomando ecuación. Cuando se besa, lo paso fatal.